Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak tun rui neihlamei thuanriu da re. Asai March tarik 16, kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, March tarik 15. Manipur tuang kabam azuh khou tingpuan zing ranna rih thai kei bam gaymei khou hei Manipur Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui March tarik 15 khou official guay tei ntak nrakna bam khang tithay kan the. Tingpuan zing rui kabiumei bam guay khou katumna relief measure sinthau ngam khang sa kan e. Manipur tuang ching khatni nchang district khou tingpuan zing khatni rih thai kei bammei khou rui kaikhun azuh khang kungmei ariuna bam e. Mi da khou Chief Minister rui kazi naimei government officials guay khou kaisamh kasi bammei nunc khang nian kaimei tuang makna katumna kage naimei tei nkha bam khang sa kan the. Kadai swna tuzang khang khatni zip kailoumei bam makna bammei nunc khang zausin katumlou khang tithay kan e. Saturday nungc rui kahouh kanmei tingpuan zing khatni rih thai rui Manipur tuang district azuh khou kungmei tii patlouna bam the. Mi lungc khou Noney, Bishnupur, Senapati, Kamjong khatni Kakching district khou kaipuan zing rui aliu ganloumei, kai rih thai rui siauphouloumei khatni khouringh khouna theihmei cham guang bam e. Guwahati, March tarik 15. Election Commission of India rui March tarik 15 Sunday khou state pangu, Assam, Tamil Nadu, Kerala, Puducherry khatni West Bengal tuang kum 2026 assembly election tingmik kau ndauh kan the. Mi khou tei Assam rui single phase April tarik 9 nungc 126 constituency khou vote phay puni the. Tamil Nadu rui April tarik 23 khou tatkei puni, Kerala rui April tarik 9, Puducherry rui April tarik 9 kumna West Bengal rui phase kanei patna April tarik 23 le 29 khou tatkei puni. Noney, March tarik 15. North East tuang kabam azuh khou tingriu ranna riu kanmei khou kalunlung khou kungmei azuh ariu gay kan the. Mi khou tei Noney district khou ni tingriu ranna rih thai kei gay kanmei rui kaisamh sw kasilou gaymei cham guang kan e. Tiki Tamenglong district khou swna thu tingriu ran kan sini rih thai kaina kaisamh sw kasimei cham thu mi tuang cham hi bammei nganv lungc khou guang kan mak ge. Noney district lungc khou nai bammei nam Soubunglong Part 2 khou kaikhun 18 tuang kai rih thai rui kai sw kasi kanmei cham guang kan e. Soubunglong Part 2 khou ntaw taw hei rih thai rui kai siauphoulou kanmei khou bam kailoumei bam mak bam the twna cham tei rui tithay kan e. Nammei nunc rui kai sw kasiloumei kai nunc khang community hall khatni church khou tii bam khanlou bam e twna sa kan e. Mi da khou Soubunglong Part 1 khou ni kai tachat daw rih thai rui sw kasilou tang kan the. Lamdangmei, Chirumei nam khou rui government school kazauhna kai 12 sw kasilou kan e. Mi da khou Dalong, Sangzi, Phoibut, Bitiang, Longzang, Tausang khatni Longsai khou ni kai asak sw kasiloumei cham guang e. Zauzingtei khou rui rih thai rui nruaimei khouringh asak swluailou the twna sa kan e. Kaisamh kasi kanmei nam nunc rui katumhmei lungc khou kage naimei government rui zausinlou khang zaenghuay kan e. Noney, March tarik 15. Saturday lauthuan Taolingpung khou bomb kaithian khou puak khou rui kana thei kapu kabiu ran kan the. Imphal, March tarik 15. Kuki-Zomei ganei theihmei lam khou NIA probe khang nsilou puni twna salou kanmei tang COTU rui ultimatum withdraw sw dat kan the. Tamenglong tingnai luan, Banraobu tarik 16 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Banraobu tarik 17 kum 2026. Lauthuan tingrey nai e, kalaan tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui nganlou the. Nthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou. Thuanc ku the.